Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün ayva tatlısı hazırladım ve rengini şu görmüş olduğunuz ottan aldı. Gerçekten lezzetiyle olay diyorum. Hemen yapımına başlıyoruz. Buyurun. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ayva tatlısı yapacağız. Ayva tatlısında en zor nokta ayvanın tabii ki rengini tutturmak. Renginin böyle kıpkırmızı olmasını isteriz. Bugün çok güzel bir fikir vereceğim size. Ayvanın rengini doğal yöntemlerle daha kırmızı yapabilmeniz açısından güzel bir ot kullanacağız bunun içerisinde. Birazdan videomda olacak. Şimdi ayvalarımızı güzelce soyuyoruz. Ayvalarımızı güzelce soyduktan sonra ortadan ikiye ayırıyoruz dikkatlice. İçerisindeki çekirdeklerimizi zedelemeden çıkartıyoruz. Çünkü çekirdekler gerçekten tatlımıza rengini veriyor ve o yoğun kıvamını sağlıyor. Şöyle. Evet, bu ayvamızın da içindeki çekirdeklerimizi güzelce çıkartalım. Evet, bunlar dediğim gibi hem yapışkanlığını böyle biraz daha yoğun kıvamda olmasını hem de renginin güzelliğini sağlayacak. Tamamdır. Evet, ayvalarımızın çekirdeklerini ayırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle çekirdeklerimizi de kenara koyuyoruz. İncecik soymuş olduğum ayva kabuklarımı koyuyorum. Yani bu aşamada biraz dikkat edeceğiz. Renginin tam istediğimiz gibi olması adına. Ayvalarımızı şu şekilde tenceremize diziyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Böyle. Hepsini dizdik. İlk etapta şekerimizi şöyle ayvaların orta kısmına döküyoruz. Ben 1,5 su bardağı şeker kullanacağım. Siz damak zevkinize göre daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre ayarlayın. Şöyle, evet. Ben biraz tatlı seviyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ayva çekirdeklerimiz. Onları da şöyle gelişigüzel üzerlerine bırakıyorum. Bunlar hepsi renginin daha güzel olmasını sağlayacak. Şöyle çubuk tarçınımız var. Şöyle çubuk tarçın. Görmüş olduğunuz gibi karanfil ve limon tuzu. Karanfil, limon tuzumuzu da koyduk. Evet, şimdi çok ince bir detay. Videomun başında da bahsetmiştim. Rengini verecek olan bitkimiz bu. Hibiskus, yani renginin güzelliğini bundan alacak. Böyle şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar hibiskusumuzu da koyduk. Evet, hibiskusumuzu koyduktan sonra şöyle bir su bardağı da su ilave ediyoruz. İyice ayvalarımız yumuşayana dek pişiriyoruz. Hadi bakalım ocağa kıpkırmızı oluncaya dek pişiriyoruz. Pişti. İstediğimiz rengi aldı. Gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Şimdi hemen sunumu hazırlayalım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi içerisine sadece hibiskus kullandım. Gerçekten istediğim rengi verdi bana. Evet, bütün ayvalarımı çıkartıyorum ve ortasına kaymak, ceviz, fındıkla süsleyeceğiz. Çok da güzel olmuş. Rengi de tam istediğim gibi. Hiçbir gıda boyası kullanmadan sadece hibiskusla beraber hazırladığımız tatlımız. Hibiskusun rengi gerçekten çok güzel oldu. Ayvalarımıza renk verdi. Evet. Evet, şimdi şöyle ayvalarımızın ortasını beyaz kaymak, dondurma neyle istiyorsanız doldurabilirsiniz. Ben kaymak sıktım. Kaymağım da çok tazeymiş. Evet, üzerine toz fıstıkla da süslüyorum. Yine evimde ceviz kalmamış maalesef. O yüzden yeşil fıstıkla süslemek istedim. Çok da güzel gözüküyorlar. Evet, sizler için şimdi tadına bakalım hemen. Şöyle göstereyim.
Kıvamı çok güzel. Yumuşacık pişmiş. Şöyle kaymağından da alalım. İç dokusu yumuşacık. Gerçekten mükemmel olmuş arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bugün de harika tarifimizin sonuna geldik. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.